11, Massimo Perna. Treviso 2, Belluno 0. Gol per il Treviso Football Club. 17º minuto del secondo tempo. Numero 8, Marco Spinosa. Treviso